ahem kongrongso mate tomtom tovar kebi ajok langbi jangchok. Kardom, neli Birta Live thanpangpi Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon ik tha. Nijang Karbi Anglong anathut lakha pho Rongkhang MAC constituency arlo Satgaon adunghet along ihum ahem konglongso mate tomtom tovar kebi ajok langbi jangchok. Bangso ahem konglongso mate tomtom tumpreng pen vangsi dak Satgaon adunghet New Wave School along thanbang aphan nangkangthum ahutsi kopai kelangno pen pholoklo. Birta keripdun ahut anke badu bangphu abangphi ta areng ahu keso abang avelang. Bangso ahem konglongso mate tomtom katevar abangphu pen nangkapachinidun ateng ke tovar ajam bihek pen ajok tovar arai an dam nangkok ajoksi bangso kesung chetong nangkok. Bonta tebok terai kedo atum ning kemesen ajok cherap chetodunsi langbi pen pajokdunsi kora an nangbikok. Satgaon pen Birta Live apherangke Rewel Terang report. Oh, nang men kosong lo? Ha? Nang pilo nang vang ente? Kosonsi jangchok lo ente? Oh, atovar bihek apotlo di. Acha, acha, acha. Ta, ta, ante. Dei. Thang, monit ke akesung thangta avelang di. Oh, nangrapdun Karbi jan pu ma nangcherapdun lo angton ta. Acha. Ning sam-o-an lo. Acha, acha, acha.